Ƀing met wa, ih ƀuh sang khăp ing hăng tơlơi pơdah. Anŭn tơlơi pơdah tui ayŏng adơi gơmơi, rơkâo kơ pap abih bang met wa khua mduôn ƀuôn sang anih rơjĕ. Sĭt nik gơmơi pơhiăp anai lĕ anai ñu hmâo lu sui angin. Yua dah gơmơi pĕ kuăt prŏng met wa. Yua dah gơmơi pơdu hĭ kuăt điều hòa lĕ ƀu anăm ôh pơiă, anŭn anai hlơr đơi ƀu anăm ôh. Anŭn gơmơi yua kuăt anai jing kiăng tơlơi biă hăng tơlơi anŭn ƀuh mơ̆ lu ta kơ tơlơi ruă duăm yơh thun blan anai, gơmơi dŏ čar Thái anai. Tơl kâo anŭn hiư̆m tơpăt ƀu tơkuai met wa. Rŏ tơgŭ duăm mơ̆. Anŭn kiăng kơđông đĭ tơlơi rơlê, rŏ rơlê kiăng ƀuôn sang Dêga ta hiư̆m pă lĕ ta ƀuh. Kơ tơlơi hơdip kơ ta ră anai, tơlơi djru kơ ta. Anŭn tơlơi ayŏng adơi ƀuôn sang ta tơña mơ̆ng anih čar Việt Nam, yua hơget ƀing dŏ pơ Mi dih lĕ đưm đă lah hlâo tăng Tết tăm yơh kơ ñu đuaĭ. Ngă čăm piêng hă anai lĕ ñu mơak hăng Yuan dơ̆ng. Leh tăp năng klĕ ngui kơ Yuan dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng ră ruai met wa. Abih bang bruă. Ih thâo laih tơlơi hơdip ană ƀuôn sang wơ̆t. Pô dih pô anai kar kaĭ mơ̆n. Mơ̆ng arăng ngă krư̆ kơnăp tap ñu. 5 thun ƀôdah 10 thun. Samơ̆ tơlơi mơak sa hrơi ñu wơr yơh. Yua lah. Kơ anŭn anai ta, tơlơi ƀuh ayŏng adơi met wa. Ƀu djơ̆ ta mŭt mač tơ ñu ôh. Mă bruă tŭt kŏ tŭt tlôn, tăm wơ̆t hơjuh mă mơ̆n, wă mă bruă mlam mă mơ̆n. Yua, yua. Kiăng hmâo prăk, hmâo prăk lu pă, hmâo prăk lu anŭn pia klĕ ngui Việt Nam. Anŭn kâo hmâo ƀuh lu wơ̆t kơ ƀuh met wa ayŏng ƀuôn sang Dêga ta lĕ. Mơ̆ng Việt Nam, mơ̆ng lŏn čar tơpơngư ta arăng tơjuă đuaĭ kiăng tlaih. Đuaĭ nao pơ Mi. Truh pơ Mi laih hiư̆m đa pă kiăng klĕ ngui Việt Nam dơ̆ng. Tơlơi anai hiư̆m pă ih ƀuh dơi. Tơlơi ƀuôn sang thâo. Tơlơi anai gơmơi čang thâo đa lu lu mơ̆n, tơlơi ayŏng adơi met wa ñu mơ̆n hil kơ ta. Tơm tơlơi hil anai, tơlơi ta lĕ anai čang kơ hơdip ñu lah. Yua kơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih anŭn tơlơi. Tơlơi ƀơi ñu lĕ thâo hluh wơ̆t kơ anŏ lĕ ñu đuaĭ arăng čăm piêng ñu anŭn lĕ ñu đuaĭ duah ƀơ̆ng. Pơ lĕ đuaĭ anŭn truh pơ dih lĕ anŭn anai ngă. Mơ̆ hơi prăk, mơ̆ hơi anŭn anŭn wĭt Việt Nam, tui kâo ƀuh kâo mĭn anŭn. Ƀing anŭn tui dưi wĭt Việt Nam anŭn, kơ duah pơ dih anŭn. Lĕ ƀu arăng dơ̆ng mơ̆n, arăng kơ kĕt hăng arăng lĕ dưi wĭt. Kâo ƀuh, ƀuh abih yơh, thâo abih yơh. Hiam lĕ ta đuaĭ lŏn ala ta pô, arăng čăm piêng krư̆ kơđăl ta. Ta đa anŭn ƀing anŏ tŭk sang krư̆ đa. Yua anŏ, lĕ juăt pơ lĕ tăm Yuan anŭn. Anai ñu tơƀuh pă lĕ tăm anai. Yuan. Mah Yuan. Ñu tŭk sang krư̆ hrăm hĭ. Hrăm hĭ mơ̆ sang krư̆ ñu 5 thun tơ jơ̆ krư̆ mơ̆ lu ñu. Wĭt anŭn, wĭt čô Việt Nam, yua sa čô, lu kơ mơkăn kŏn. Pơ ƀing đa lĕ mơ̆ mă pŏk hră mơi, mơ̆ mă đa dua pŏk anŭn đuaĭ tlaih hĭ đa anŭn. Ƀing anŭn anŭn đuaĭ jĕ tơlơi, đuaĭ mơ̆ng giăm, mơ̆ng đa anŭn, đa mơ̆ mơ̆ anăk mơ̆ đa. Đuaĭ anŭn dih anai ngă lĕ. Mŭt ƀơi anŏ arăng anŭn arăng tlaih. Tơm ƀing UN Liên Hợp Quốc kơ ƀu thâo lui kơ tlaih abih yơh. Tơm mơ̆ ta đuaĭ anŭn dih anai ngă. Ta ngă bruă mơ̆ prăk kăk anŭn. Yua tơlơi, yua tui, yua kâo anai. Čô A ƀu thâo, čô O ƀu thâo, čô E ƀu ƀuh. Tơm tui ta nao anai, ta nao ta mơ̆ prăk thâo, ta mơ̆ bruă hiam drơi jăn, Ơi Adai rông ta lĕ, Ơi Adai dŏ tơm ta lĕ, ta hiam drơi jăn suaih pral. Ta thâo čoh bruă ngă hma, ta yua kơ kông kan arăng mơ̆ prăk. Anŭn ta ngă, mơ̆ prăk anŭn ta brơi djru, brơi kơ ƀing anŏ. Thâo mơ̆ jŏng biăt tui anŭn mơ̆ thâo hră mơar anŭn. Kơ čang pô tui nao biăt đĭ ƀơi anŏ ƀing anŭn kơ prŏng anŭn. Ƀing anŭn tui anŭn kâo mĭn kâo, kâo ƀuh, kâo tui, kâo tui ƀuh. Pơ anai lĕ đa lĕ, mơ̆ prăk lĕ 1 tỉ, 2 tỉ lĕ, sai sang lĕ, sai sang lĕ anŭn. Wĭt čuă Việt Nam dih yơh. Lĕ anŭn anai ngă apah hĭ prăk kơ Yuan dơ̆ng. Kơ Yuan dơ̆ng yơh. Apah hĭ prăk anŭn 100 triệu, 200 triệu, ƀơ̆ng Yuan ƀơ̆ng hĭ prăk anŭn. Wĭt ñu wĭt yơh, wĭt anŭn anai ngă lĕ. Wĭt tơm, tơ tui yơh kâo mơ̆ tring kâo anŭn, dua tlâo pă čô yơh tring kâo, kâo ƀuh. Tơlơi truh čar arăng lăm kăm kŏn anŭn wĭt pơ dih anŭn lĕ. Kâo anai đe. Kâo anai đe. Đêga ñu lĕ. Đêga. Ƀing anŭn lĕ ƀing đa, ƀing gơ̆ pơ dih anŭn gơ̆ tơnap gơ̆ ƀu dưi ngă, ƀu dưi anŭn lĕ. Mlŭk yơh, lĕ ƀing gơ̆. Pơ lĕ ta thâo ta, ta lơgơi mơ̆. Ta ngă ƀu ta. Ta ƀu ngă ôh, wĭt kĕ kĕ arăng tơ. Wĭt sai sang ƀơi plơi dih. Sai sang anŭn Sai, thâo lĕ sai sang. Pơ dŏ arăng lŏk dŏ lŏn ala tơ anŭn. Ta mơ̆ prăk kăk tlă anŭn kơ ƀing lơgơi kơnao kơ anŭn. Ƀing thâo lơbiăt yơh met wa ƀing lu ƀing kơ arăng ƀuăl arăng jap met wa ta pơ kơ čar Mi dih. Tlă ƀơi prăk kơ anai lŏk kâo kơ ƀuh kơ arăng. Lŏn ala ta đơ čơčeng tơ duah arăng. Đa kơ prăk hiư̆m blơi lŏn tơ̆ng đa. Lŏn anŭn lŏn Hà Nội anŭn. Lŏn Sài Gòn. Lŏn ta pô ta lŏn ta pô lah. Ĕp lah. Ƀơi prăk lĕ kơ hĭ duah lŏn blơi lŏn dơ̆ng. Kơ tui anŭn tơlơi anŭn kâo ƀuh anŭn. Tui ƀing anŭn ƀiă lĕ. Anŭn Ƀuh čăm tơ mơ̆. Anŭn ñu ƀu thâo ngă, ñu ƀu thâo ƀuh, ƀu thâo ƀing anŭn. Tơdah lĕ ta ƀu ƀuh. Ñu hơi ăt msĕ anŭn mơ̆n. Ƀu thâo plih lĕ. Ƀu thâo plih lĕ, ƀuh lĕ. Truh pơ anŭn anai lĕ. Tui wĭt ƀu dih anŭn ƀing anŭn ký kết hăng ƀing kơnuk kơna cộng sản ƀu lĕ. Hăng ƀing hải ngoại lĕ. Yua tơlơi kơ mŭt kĕ hrăm ƀu lĕ, čang lĕ khăl čang păt pô, ta mơ̆ dŏ. Tui tơlơi ta ƀuh, ta thâo. Ta ƀu thâo anai ta tui ñu tui wĭt lĕ. Tơdah yua ta anai, ta tui ƀuh lĕ, ƀơi lŏn ala ta ngơ ta ñu đuaĭ sui, 10 thun, 20 thun lĕ dŏ pơ dih. Ta đăm wĭt ôh, ta đa ta khă, đa ta lĕ, ta ƀuh. Pơđan ta hning mơ̆, ană plơi pla kơ mơ̆ hning, ană čơreh plơi ta mơ̆ dih wĭt. Plơi pla ta ƀu dih hning mơ̆. Hning wĭt kơ ñu hơi mơ̆, wĭt mơ̆ arăng ngă kơ črâo gun, ngă kơ anai dih. Arăng čăm ƀing ta dơ̆ng hŏ, arăng krư̆ ta dơ̆ng hŏ. Arăng em hrơi tu hrơi, tal mơ̆n tông hŏ em. Lŏn em tơpă ta mă ta. Soi tơpă ta ƀơ̆ng. Anai ta ƀơ̆ng soi anŭn, anai ƀu huă ƀơ̆ng năm em anŭn. Tơlơi anŭn mơ̆ng anai ñu ngă plơi anai jrao anai. Plơi anai jrao. Djai tai anŭn. Anai ƀôn sang ta čang, ƀôn sang ta čang mơ̆ tơlơi ngă. Ƀu ta dŏ pơ dih anŭn, yua tơ ta hrơi đuaĭ hrơi mrâo anai. Anai ƀuh. Tơtluh yơh ƀu khĭn anai. Yua ta dŏ pơ Thái Lan sĕ anai. Čang tơtluh yơh huĭ anai. Mă bruă arăng mă mơ̆n anai. Mă bruă arăng mă anai. Dŏ huĭ, dŏ kơ ƀuh, dŏ kơ kâo anai. Kâo anai, kâo čang arăng kra, arăng phat pơkơđi, čang arăng ngă lŏn ala. Ta thâo, thâo ta đuaĭ lŏn ala arăng. Tui ñu hơi anŭn ƀuh lĕ tơlơi tleh, tơlơi tơnap. Anai hơ̆ pơdih anŭn hơ̆ ham prăk kăk arăng lĕ. Anai mă bruă yơh. Ta lĕ, pĭ păng ta lĕ ƀu mă bruă, mă bruă kơ mă ƀơ̆ng. Mă bruă kơ mă prăk tơlơi sat. Tơdah bruă ta mă, tơlơi min ta dŏ mơ̆, ta anai gum gŏp gum djru mơ̆. Anŭn kâo ƀuh tơlơi kâo min. Tơlơi tơdah lĕ ta, tơlơi kơ ƀôn sang ta. Ƀu lĕ ta thâo đuaĭ sa čô mơnuih, arăng lĕ anai. Arăng lĕ ngă bộ đội, thâo ngă tơhan anŭn. Bộ đội ƀing tăng cường ñu lĕ, bộ đội tăng cường, sung lĕ ƀing anh hùng anŭn. Pơ anai lĕ ta mơ̆ hing lĕ ta anh hùng lĕ mơ̆ mă, ƀôn sang ta mă, ta tui truh. Ơi Adai tui mơgang lĕ ta tui, pia lĕ ta tui truh pơ dih. Ƀôn sang mơ̆ tơlơi pơmang yơh, mơ̆ tơlơi min yơh. Ƀu ta tơ̆ng plơi, plơi ngă yơh anŭn ƀôn sang lĕ, ñu năm trơng mơ̆ kơ sang anŭn yơh. Khă ƀơ̆ng mơ̆ čan ñu hơi lĕ kôt. Tơhăng kơ anŭn. Kơ ñu hơi lŏn ăt mơ̆ čan ñu hơi. Lơi mă dêh kơ anai hiam, dêh sang prong, sang hiam. Lơi mă dêh đĭ rĕ anŏ anai anŏ anai. Anai anŏ anŏ yơh, pơang kơ ƀôn sang ñu tơ tŭk lĕ tơnap ñu kơ tơƀông ta. Anai, tơlơi yua ta lĕ anŭn mơ̆, yua arăng lĕ anŭn, nao pơ dih lĕ mơ̆, anai wĭt pơ dih lĕ, yua mơ̆ tơ anai. Yua arăng lĕ črôm ñu mă ƀô̆ kâo mơ̆, gơ̆ mơ̆ ƀô̆ kâo. Tlôn tơ pơngao. Tlôn tông tŭt, ƀô̆ glông. Hrup yua anŭn yơh, yang tơ ƀôn sang. Kâo ƀuh, kâo dŏ pơmĭn, pơmĭn čô kâo anŭn. Rơngot tơ lĕ. Tơmơ̆ pô lĕ, pô lĕ, kâo pơmĭn mă čô kâo. Kơdơ̆ anŭn ƀu čar arăng tlang kŏn, gơ̆ mă sa kâo yơh. Ƀu đuaĭ tlôn, ƀu đuaĭ ƀu ƀôn, yơh, ƀu tŭ, ƀu tlôn. Yua arăng ñu ƀu em mơ̆, kơdrăm sa boh kâo mơ̆, tlôn tŭk đŭng mơ̆. Ƀu mơ̆ kơdrăm tơ, tlôn tơ mơ̆ tơ hơi. Anai ƀôn sang rơngot yơh, yua wĭt pơ dih anai yơh lĕ. Wĭt pơ dih anŭn đa ƀôn sang dơ̆ng, ayŏng adơi dơ̆ng, lih hĭ pô đa, ƀôn sang ayŏng adơi dơ̆ng, čŏng hil mơ̆. Ta trŭn pơ dih, ta djă trŭn trŏ, tlŏ prăk kơ lĕ kơ ƀôn sang. Brơi kơ ƀing ayŏng adơi tơnap tap, ƀing lơwên lơwơ. Đưm đă rơhlâo dih, yua soi ñăm arăng djru biă pơtŏ pơtai. Lah. Anai kâo ƀuh anai ayŏng adơi ƀôn sang, yua ta lĕ nao lĕ wĭt ta lĕ anŭn brơi ayŏng adơi ta thâo min, thâo pơjăp, thâo khăp, thâo pap. Tui đưm đă rơhlâo kơ mơ̆ Phêrô, ñu dŏ tơdăp pơtlê, arăng kiăng djru ñu hĭ. Arăng ƀu mơ̆ pô djru ñu, ñu tơdăp pơtlê. Ƀơ̆ng hlak keo, ƀơ̆ng pô črâo đôč. Tiăm Ơi Adai djru mơtlaih ñu, anŭn Ơi Adai tơ djru ƀing gơ̆ kơnơ̆ng hnăk, ƀing UN, lĕ anŭn ƀing UN tơ mơtlaih ñu pơ dih anai ngă. Ñu tui truh pơ dih ñu ngă bruă mơ̆ prăk kăk anŭn. Ƀuh ƀôn sang ñu dŏ ƀu kăm čê, ñu dơ̆ng tui mơtlaih. Ƀuh ƀing ñu mrâo dơ̆ng, ƀing tŭ, ƀuh ƀing yang tơ tŭ ƀu tơnap, anai ñu mơ̆. Dŏ wĭt pơ Việt Nam. Čuă, plơi pla. Ƀuh, plơi anŭn. Rơngot yơh, ƀu tơlơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ lĕ anŭn. Ñu hil hĭ, hĭ tăm ngă. Ƀu ta ƀuh. Yua ta ƀuh, yua ta ƀuh abih bang, ta ƀuh tơm ƀing ñu hmâo tơ anŭn. Tơm ƀing ngă kơ arăng tui dŏ wĭt anŭn. Anŭn tơlơi anŭn ta ƀuh. Ƀing thâo krŭ, ƀing thâo ur triu, ƀing thâo nao ur kơ anŭn. Ƀuh, tơm čô, tơm mơtô, mơ̆n ta ƀuh mă ih. Yua ƀing oai tuyên kơ anŭn, yua ƀing tơlơi. Lu pô kă mơkŏn dơ̆ng, thâo tơ̆ng yap anŭn. Đa ƀing čơđai kơ mơ̆ng rĕ tơđet đet, gui nao tŏm kơ. Gui bai, gui nao ƀơ̆ng, gui ea. Gui nao, rut ur mơ̆. Gui čeng lŏn lai. Ƀu ta tha lĕ, ta đuaĭ lĕ, mơ̆ hră mơi lĕ. Tha lĕ, mơ̆ hră mơi lĕ, mơ̆ sang krư̆ lĕ. Pơ̆ng wĭt čŏk Việt Nam dơ̆ng kơ ƀing. Kơdrăm mă sa kâo yơh, kơdrăm mă sa kâo, tlôn tŭk đŭng mơ̆ yơh. Lĕ anŭn tŭk ký kết hăng arăng dơ̆ng. Ký kết hăng arăng ih tui wĭt. Samơ̆ hơdră ñu pah pah, msĕ anŭn lĕ dih. Hlơi ƀing klĕ ngui pơ Việt Nam anŭn lĕ ñu brơi hơdră yơh. Ñu brơi tơ anai khŏm ngă ayăt kơ thông tin cung cấp kơ mơi hŏ ñu lĕ anŭn lĕ. Yua dah kâo hmâo kăp čuăt mơ̆n kơ klĕ Việt Nam mơ̆n kơ tha lĕ klĕ čuă sang anŏ gơ̆ anŭn. Arăng tă anŭn lah. Hlơi lĕ ƀing tơlơi lĕ lu kơ Yuan kơ ngă biă mă tăm yơh. Kơ ƀing kơ thâo hluh ƀing kơ ƀu ngă ôh. Kơ ƀơi anăp samơ̆ kơ lĕ kơ gơ̆n thâo ngă, anŭn kơ lĕ. Yua anŭn tơlơi anai met wa ƀôn sang ah, dŏ ayŏng adơi kơmơi ƀuah ƀing ngă bruă pơtô, ƀing mă bruă kơnuk Yuan anŭn mơi ƀuah tơ ñu, ƀu djơ̆ ƀuah ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla tơ ôh. Mơi ƀuah hlơi pô mă kơnuk Yuan ñu dŏ pơ Mi lĕ ñu. Lĕ păt nao rai, lĕ cung cấp thông tin kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơlơi anŭn mơi ƀuah mơi ƀuah. Anŭn Jrai New Free kăm čih tơlơi dleh, bơni ră pă anai kơ ƀă blai. Mơi hmâo mơnit mông dơ̆ng, đŭng kơ kâo tơ ih kah pha pơlŭm mơnuih. Thâo tơlơi Jrai New Free anai krăp tơlơi mông. Bơni ƀôn sang kơ ƀing.